Мемлекет астанасы арқа төріне ауыстырылған сәттен бастап қарыштап дамыған ел ордамыз қазіргі таңда баршамыз мақтан тұтар көркем де еңселі шаһарға айналып отыр. Жұртшылық қызыға да тамсана қарайтын бас қаламыздың келбетінен ұлттық сәулет өнері мен әлемдік эстетика талаптарының симбиозының озық үлгісін көруге болады. Сәнмен салтанаты жарасқан урбанистика заңдылықтарын қатаң сақтай отырып салынған ел ордамыз халықаралық деңгейде көрмеген қиын мәселелер шешімін табатын орталық десек артық емес. Азат еліміздің аз уақытта жеткен жетістіктерінің квинтэссенциясы іспетті әсем шаһар елін сүйген талант иелерінің туындыларына да арқау болып отыр. Олардың арасында біздің өлкемізден шыққан қаламгерлер бар. Құрметті қауым, баршаларыңызды елорда күнімен құттықтай отырып назарларыңызға өмірімізде туып өскен ақындардың бас қаламызға арнаған өлеңдерінен үзінділер ұсынамыз. Астанам, арын қалам, асқақ ордам, қалың жұрт қазағыма қақпа болған, ту ұстап, тұлпар мінген бабаларым, бермеген ел намысын жатқа болған. Бозоғым, боз беткейлім, бақ орынған, тарихтан қойнауына тапқан олжан, баянды бақытымның бастауындай айналдым Астанаға. Көш келді, қарекелге өз тұлғалы кеңесін ерлерінің елдің ады. Тұлғасы бой көтерді хан кененің жарасып жарқ жұрқ еткен ер тұрман. Ертеңнің ұлтын сүйген ұлынасын, қашанда еркіндіктің құны басын, керіліп кербез далам көсіледі, сезінші бостандықтың шұғыласын. Сан ғасыр армандаған алаш бабам жалғанды жалт қаратты жаңа астана бірлікті байрақ етіп болашаққа барайын уа жаратқа жол ашпаған. Ән дарыған далада шыңға айналған астанам, төбесінде жарқырап күн байланған астанам, жұлдыздар жаңғырап ай кетпейтін астанам, қыста қиып кете алмай жай өтпейтін астанам, ақтарлы баласы ағылатын астанам, бармасам да барсам да сағынатын астанам, жадыратып жанымды мұң байлаған астанам, ертегімсің сен менің шыңға айналған астанам, көпті сүйген көркімен таңдандырған астанам, көңілімде көргеннің ән қалдырған астанам, еркелеген есілдің ағасындай астанам, азаттықтың ақ жолындай баласындай астанам, көзін ашып тұрғанша күн бесіктен астанам, бір жең алмай жадығын түн кешіктен астанам, мен қайтерем түс болып өң болмасаң астанам, мен қайтерем жаһанға сен болмасаң астанам. Астана мұрға бөлеп шарқарапты, қанатын қуаныштың серпе қақты, елорда босағасын биіктетіп орнатты алып қақпа салтанатты. Қайтеміз қозғай беріп шерлігіңді, жырлайын ғажайыпты мен бүгінгі, атпасын тіремеңдер бұдан бұлай қақпама қарап таныр елдігімді. Талайлар маңдайшасын көргеннен ақ мәңгілік ел болуды армандамақ, алдымен босағама тәжім етер түріме шығу үшін келген болар. Жарасар күндіз түні жырласа да әр жылын бостандықтың мұңға сана бабам да алашым да жете алмаған бақыттың босағасы бұл босаға. Қалдырған кемеңгерлер ел өсиет қақпада құдіретті бар қасиет, қарсалар келер ұрпақ керуенін маңдайын жарқыраған таңға сүйер. Еңсесі биік елдің биіктерінен қашанда босағасы биік келген тәуелсіз туған отан жарқырайды ақ ордан ақ сәулесін құйып төрде.